Haimena je hegî mâ yi, zai haimena je kelum de lei, namai keriekeu, hezie 16 dam mai hegî kedeirei nsa, paulia gai ra de lei. North East State Nagaland gu PHED Minister Jacob Zhimomi ne ’nzenai keriekeu zie 15 hemamai ge Sunito kelo gu keriekemui gate Niuland District ge latpatbe tâtew gai de lei. Zaine North East State Nagaland ge North East Frontier Railway, NFR me ne wang dai rabe keramkeu hezie 30 tingkum 2024 chang dezaine Dimapur ge gari tiebe tesau bam railway station ze world class station hangge teleu chu gu de lei ze kacheu de lei. Chipau lam gene North East Frontier Railway, NFR me dage kecharangkâng crore 283 sanction tew gai ne lei ze du kacheu de lei. Zaine North East Frontier Railway, NFR me ne Dimapur ge gari tiebe tesau bam railway station wang dai rabe keramkeu hezie 30 tingkum 2024 chang dezaine world class station hangge teleu chube ge ze pehia ge heki building, school leisiki, mâ mero zuabe ki ramme bam zaine du tew ’nsia nu lei ze kacheu de lei. Aize District Magistrate me leine dage Supreme Court heturambe ki Indiaram gu dilangbe gene order peipat kai nibe chai sui ze. Zaine Maharashtra Thane District kacheube bam ge mâ kahegame ne kecharangkâng kai kanduibe ATM ge kecharangkâng lu ra hangge tew ze gas cutter ne rube gene kecharangkâng ATM lungge bambe lang 21 peirei hemi ne ru ’nsia ni de lei ze policeme ne ’nzenai keriekeu zie 15 hemamai ge sa lei. Zai chige mâ kahegame ne ATM bung lungki ge kecharangkâng lu ra hangge tew ze gas cutter ne rube gene lang 21 peirei hemi ne kecharangkâng ru ’nsia nibe ze Nationalist Bank, Vishnu Nagar area, Dombivli Township ge bambe lei ze kacheu de lei. Zaine kakleube patbe ze tettibe keriekeu zie 13 tingchu sun hi ge lei ze kacheu de lei. Zaine Punjab State ge paramedical tâbam hangge exam kaibe ge pe kangpeu ne pe kangpui kelei ge ’mpuimi tak tew lu ze, zaine pe kangpui je ’nzua siak teleu lu ze exam kai ra hangge gutbe ge pe ba kerang ne ’nchat chi lu ze nîm tat ti de lei ze kacheu de lei, exam kai ra hangge pei mak ze. Zaine Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi benai Russian kedei gu President Vladimir Putin ’nzenai keriekeu zie 15 hemamai ge regional zaine global ge kakleube lam ge phone gene nguakampau de lei ze kacheu lei. Zai Russia kedei gu President Vladimir Putin benai Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi kakge phone gene keke ze nguakampaube ge regional zaine global ge kakleube lam ge nguampau, zaine Ukrainian ge Russianme nai Ukrainianme hereitewbe lam ge du nguampau, zaine wang dai rabe Russian kedei ge BRICS Summit meeting hero bam ze Russianme ne presidency pung rabe lam ge du nguampau, zaine wang dai rabe election hangge du keke ze karechabe sam du pei gai de lei ze kacheu de lei. Zai UK, United Kingdom kedeime ne United Kingdom sipai mina chang 20me je NATO ge tâtew ra hangge Europe ge lang gai de lei ze United Kingdom kedei gu Defence Ministryme ne sa lei. Zai chuna United Kingdom Defence Ministryme ne United Kingdom sipai mina chang 20 NATO ge tâtew ra hangge Europe ge lang gaibe ruage ze mina chang 16 United Kingdom sipaime ze Eastern Europe ge kena keu gene ’ncheukeu riâ kechangbe bam gu lei ze kacheu de lei. Zai Israelme nai Hamasme hereitewbe hezie 100ne lungge Gaza ge Palestinianme hena point ramme mina chang 10 riâ chai chang lei ze cheu, zaine hena point ramme je heki kaukeu ze dapchim nime ze du mina chang changme lamui lei ze kacheu de lei. Zai Israelme nai Hamas sipaime kakge hereitewbe hezie 100ne lungge Palestinianme Gaza ge chai changbe mina chang 24 peirei chai chang de lei ze kacheu lei. Zaine Gaza ge Hamas sipaime je Israelme ne hereitew ze ka'nggibe gene Palestinianme hezie 100ne lungge mina chang 24 peirei chai changbe ge ze hena poine ’mpuimi zaine ’mpuinung ramme ne chai kangkie de lei ze kacheu lei. Zaine Goa gene Delhi tatbe neilimbe ziemmename ram je pungbe Delhi ge ’nzenai keriekeu zie 15 hemamai ge kemo him ze neilimbe limkeu chilak ze Mumbai ge limkeu gai lu ze ’nchat 12 sau de lei ze kacheu de lei. Zaine Goa gene Delhi tatbe neilimbe Delhi ge kemo himbe ziegene tando chilak ti ze Mumbai ge limkeu gai lu ze ’nchat 12 saube ge ze passenger neilimbe ge chume ramme neilimbe tai gene bam ze mâ tew de lei ze kacheu de lei. Zaine tattibe ’ntak mai ge du Delhi ge kemo himbe ziegene Delhi gene Goa tatbe Indigo neilimbe tatchu ri gu lei ze Indigo neilimbe kakreibepeu pilot ne passengerme ramme je rangba gai beibe luage passenger mina hangkat ne wang ze neilimbe Indigo kakreibepeu pilot je kepei bei de lei ze kacheu lei. Zai chige Delhi gene Goa tatbe neilimbe kakreibepeu Indigo co-pilot Anup Kumar je kakepeibepeu zi ze Sahil Kataria lei ze kacheu de lei. Zai passenger Sahil Kataria ne Delhi gene Goa tatbe neilimbe kakreibepeu Indigo co-pilot Anup Kumar je kepei beibe ziegene pe peireige IPC section 323 zaine 341, 290 zaine 22 aircraft rules chai sui ze pe peireige case kai gai de lei. Kagene Indira Gandhi International Airport gu DCP ne ngau ’nggia gai ze pechu neilimbe chu dai ra hangge ngau mak ra no fly list ge kai gai bei de lei ze kacheu lei. Zaine chuna ting ge Maldives kedeime benai Indiaram kedeime kage desie sia ze ’ngkai lakbe lam ge Indiaram gu External Affair Minister EAM S Jaishankar ne sa ze politics a politics lei guarantee du peichi lak lei ze kacheu de lei. Country leine ne hezie nai ’nsangne ge zaine haimena ne anui je nga ze hezuâ ze bam gu lei ze kacheube ze. Zai Maldives kedeime gu politicianme ziemmena ge kieme ne Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi je ’nggi ze sa ka'nsia lei ze Indiaram gu External Affair Minister EAM S Jaishankar ne kacheu lei. Chipau ziegene chuna anui tew rabe za ngua'ntipmi ra hangge nang gu lei ze kacheu de lei. Zaine Maldivian kedei gu President Mohamed Muizzu ne sa ze Maldives kedeime benai China kedeime kat-kat ze hengeu pei lei ze kacheu de lei. Zaine Maldives kedeime je du Beijing Chiname ne nga ze la lei ze kacheu lei. Zaine Brazil kedei ge mâkdabe kedei planet gene wangkeube kau alien pe kau tie sang ze 10 foot kau ze Brazil kedei, kedei tum island gene ngaudau de lei ze kacheu de lei. Zai chige ngaudaume ramme ze du pe taiwang na hing ze kedeume ne video gene bang gai lu ta lei ze kacheu de lei. Zaine Myanmar kedei ge Myanmar government junta sipaime je kanggime bau zene Myanmar benai Bangladesh kedei gu heramrai ge town bambe ze tei ze lamui lei ze kacheu de lei. Zaine Myanmar government junta sipaime je kanggime bau zene Indiaram benai Myanmar kedei gu heramrai ge Myanmar government sipaime bambe military base seruk ze du capture tew ne lei ze du kacheu de lei. Aigene nemai keriekeu zie 16 tingkum 2024 dam mai hegî kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei. Ring te lo, ring te lo.